Hotau kāinga, ko ʻetau ʻi heni foki he ʻaho ni ke tau fiefia. Pea kapau ʻoku ʻi heni ha faʻahinga ʻuhinga makehe, ʻoku ou kātaki atu fakamolemole. Nofo pē koe he pākingi he ko e feituʻu ia ʻoku fai ai e nofo ko ia. Ko hoʻo meʻa mai ko ē ki Katea, ʻoku talitali atu moutolu he malimali mo e fiefia lahi, mo e houngaʻia hoʻomou meʻa mai ʻi hoʻatā ni. Ke tau kātoangaʻi fiefia ʻa e maka mai he ko ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. Hangē ko ʻeku fakamanatu atu, kapau ʻoku ʻi heni ko ha ʻuhinga kehe, nofo atu ki he pākingi, meʻa tātā ʻemau fiefia ai. Tuku atu e fesoasoani mai ki kimoutolu. Tefito pē ki he tamaiki ko ia pehē ʻai tuʻa, mo e makako malu. Ki kimoutolu, pehē foki ki he Sia Tēvolo pea mo e Sima Fauta. ʻIorana, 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 ē. Ke paina kahiki. ʻAuē, ʻauē, te noa, e siare mole ka. ʻOle vange, kau kiʻi fakamanatu atu. Ko e feituʻu tauʻolunga, sio mai ki he foʻi dance floor ko ē loto ko ē. Mou haʻu ki he tauʻolunga ki ai kae ʻataʻatā naʻe hū mai. ʻIorana, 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 ē. Ke paina kahiki. ʻAuē, ʻauē, te noa noa, e siare mole ka. Ki hale, ki hale, ki hale. Noa, noa, ē. ʻAuē, ʻauē, te noa noa, e siare mole ka. Hangē pē ko ʻeku lau ko ʻanenai, ko e kau ʻi heni foki ʻe tolu, Pātele, ke tau fiefia. Ko kimoutolu ko ē ʻoku ke haʻu palopalema ia, nofo maʻu he pākingi ʻoku teʻeki haʻu ki heni, teʻeki ke haʻu fakalele holo heni. Kātaki pē kimoutolu ʻi he ʻapi ni, ʻi he ʻapi ko ia ʻo Katea Retreat ʻi Hoʻatā ni. Sen pea mo Sela pea mo e kau ngāue kotoa ʻa e Katea. Fakatau ne tau maʻu ha feohi fiefia. ʻO fonu foki e kelesi ʻi he ʻaho ni. Ka tau tefito foki ʻetau hanga fakafiefia ʻa e ongo makamaile ko e ʻaho ni tau kei ai. Mālō, mālō, Tonga e pasi. Hangē pē ko e fakamatala atu ʻanenai, houʻeiki kāinga, ko e taʻu heni ko e makamaile eni. Ka ke maʻu ke tau fiefia kotoa. Kae tuku atu pē ki he fasi-ko-nima e tamaiki ko ia mei ʻAituʻu 2 mo e Makaha 8. Pea kapau mou fakaʻamu ke toe tuku atu ha faʻahinga fasi makehe mei heni, ka mou kole pē. Mālō. ange pē ʻoku hala ia pē ke ʻatā atu ē. Tau tafoki tolu ki he fasi taha. ʻOku pehē pē foki ʻetau fasi. Ko e tā kole pē ke tā atu ha fasi. ʻOi ke tuʻu ke tau kiʻi ngaulu le tomia. Atu pē. ʻOmai pē meʻa ko e kiʻi mālōlō naʻa fai ʻoku ʻikai ke aʻu ki he peleti ʻanenai. ʻAne pē ko e kiʻi fakaloto ʻanenai, ʻoku kiʻi hani ko e tau fiefia pē tautolu he ko tane. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu mo e meʻa ʻa houʻeiki. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke tongia e fatongia ʻo e hoʻatā ko eni. Tomuʻa kole fakamolemole atu, hangē kuo ngali maʻuloloa ʻa e ʻaho ni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tuku ke tau kamata ʻa e houa ko eni. Tomuʻa fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu ki he takimuʻa lotu naʻa ne kamata ʻa e kātoanga mamafa ʻo e ʻaho ko eni, tangataʻeiki Pātele Henelī Nailoni Mafi, kae ʻumaʻā ʻa haʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he ongo ʻeiki maama ʻo e ongo taumuʻa ʻo e ʻaho ko eni. Pehē foki ʻa e fakatapu mavahe ki he fāmili foʻou kuo kamata ʻa hono langa ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he haʻa kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he hoʻatā ko eni. Talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā ke kamata ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke toe fakalōloa ʻa e kātoanga ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku teʻeki ai ke u vakai atu ki he ʻeiki maama ʻo e tangata mali ʻo e ʻaho ni, pe kuo ne meʻa heni, kātaki fakamolemole atu, ka ko eni kuo meʻa heni. Pea ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki Pātele Henelī Nailoni Mafi, ke ne kātaki, ka ne kamata ʻaki ha lotu, ka tau toki hokohoko atu ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō. Ke tau lotu. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Taha Tolu Tapu ko e Tuʻi Māfimafi ʻo hēvani mo māmani, ʻoku mau punouni ʻi ho ʻao ʻo hū mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie, Tamai, koeʻuhi ko e kaveinga tusitusimuʻa ʻoku mau ʻi katea ai he ʻaho ko eni. Ke mau kaungā fakamoʻoni ki he fefuakavaʻaki, ke fai hono fakamaʻu ʻi he ʻōlita mo e ʻAfiona, ʻa Marian pea mo Tōmasi. Fakatauange, Tamai, ko ʻemau fiefia he ʻaho ko eni, ʻoku ne ʻomi ai kiate kinaua ke na siofia ʻa e fai fononga fuoloa te na fai ʻi māmani ʻi he ʻofa, ke toki veteki ʻe he mate. Fakatauange ke tāpuakiʻi ʻa hona kiʻi fāmili, pea hoko hona ʻapi ko ha ʻapi ia ʻoku fiefia, pea tafe ai pē ʻa e melino. Tāpuaki mai kiate kinaua mo hona kahaʻu. Tāpuaki mai ki he ongo fāmili ʻoku mau ʻi heni, pehē ki he ngaahi maheni mo e kaungā fononga he tui. Fakatauange ke mau fiefia, ʻo hangē pē ko hoʻo fakaʻamu maʻa kimautolu kau Kalisitiane, mou fiefia, kau toe ʻai atu, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Kole eni hūfanga ʻia Kalisito ko hotau ʻEiki. ʻĀmeni. Fakamālō atu ki he lava ʻa e konga mahuʻinga ko e kamata ʻaki ʻa e lotu ʻa e polokalama ʻo e hoʻatā ko eni. ʻOku ou kole ke u fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki ko Kelemete Vahe ke ne kātaki ʻo meʻa mai ʻo fai ʻa e lea talitali ʻo e hoʻatā ko eni. Fakamālō ki he MC. ʻUluaki ke fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi Tokaimaʻananga. Ka kuo ʻomai ʻene ʻofa kiate kitautolu kātoa ʻi he longituti ʻo e lilo. Tāpuaki ki he tangataʻeiki pātele, ʻo Mafi. Tāpuaki atu ki he fahu ko e Tāupoʻou, Mr. K. Pea, fai tāpuaki makehe ki he ongo meʻa mali. Fiefia ke tuʻu ʻo fakafofongaʻi e ʻulumotuʻa e fāmili. Tangataʻeiki ko ia ʻa e Hala Uafu. Ke fai e lea talitali maʻa kimoutolu he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou vakai atu mo mata fiefia kotoa pē. Ka ko e fiefia lahi ʻaupito ʻaupito ʻi he ʻū meʻa tokolahi mai ke fakaʻilongaʻi mo fakalangilangiʻi ʻa e mali ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. ʻOku ou tui mou ʻosi laveʻi pē moutolu, mou ʻosi meaʻi pē moutolu ʻa e ngaahi tukuʻau ʻa e fāmili mo e ngaahi meʻa pehē. ʻIkai ke u toe afe ki ai fakalōloa. Ka te u kiʻi lavelave pē ki he meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofeina lahi e faʻē ʻa Marian. Pehē ki heʻene tangataʻeiki. Ko Afoloka naʻa nau ako fakataha. Pea ne mau vaʻinga fakataha he timi ko ia naʻe sila taʻu tolu hokohoko he 77, 78, 79. Ko e tangataʻeiki ko ena ko Afoloka. Pea ne fai mai pē fengāueʻaki mo e maheni pea ʻalu pē ʻoku fanongo ʻoku ʻi ʻAmelika e tangata. Pea ko e fakatapu makehe kia Nalasitau ʻi he kei heni ʻo tokangaʻi ʻa e fāmili. Ko e manatuʻi makehe ʻa e tangataʻeiki ʻa Hala Uafu, ʻa Viliami. Mahalo kapau naʻe heni e ongo meʻa ko eni te nau fiefia lahi he faifai pea tau aʻusia e makamaile mahuʻinga ko eni. ʻAho fakahisitōlia eni. ʻAho mahuʻinga. Pea kuo toho ia he manatu ʻa Hala Uafu mo Marian. Ko e ʻaho mahuʻinga fakaʻulia eni. Ko e ʻaho ʻe fakatahataha ai e sino ʻe ua, taha. Hoko ʻe ua ko e taha pē. Pea hoko e misi ko ia naʻe fai mei he kuohilio moʻoni. Pea ko e kakano mo e aka ʻofa naʻe fai ʻi he ʻaho ni. Pea fakahoko ko ia e sākalamēniti ʻi Pasilika, naʻe ʻosi fai e faifekau, ʻoatu kotoa e ngaahi talatala ʻi fale. Ko e moʻoni, moʻoni. He ko e meʻa fanga kiʻi meʻa siʻi ʻoku ou kiʻi fie lave atu ki ai ʻanenai ange. ʻAlangi ko ena ʻa Hala Uafu fakalea kiate au. ʻE Kelemeti, ko au te u mali. Au pehē, ʻalu ā ʻai ke fakamoʻoni, fakamātoato, ko e tuʻo tolu ʻoku haʻu ʻo lea mai. Ko e kātaki ko e loi pē naʻe pehē mei ai naʻe te u mali tuʻo lahi. ʻO tau kasi, mālō e fakafafai mo ke mali. Ko e hai e fefine? Pea ne fakamatala mai ai. Ka ʻoku ou ʻiloʻi e kau meʻa. Fiefia lahi ʻaupito ʻaupito ʻoku ou ʻiloʻi ko ia ko e ʻofefine ʻo Afoloka. Ko e fāmili lelei, fāmili lotu. Nau nofo ʻi Kolofoʻou. Pea mahino ʻaupito ʻaupito pē ʻātakai naʻa nau tupu hake ai. ʻA ia ko e taha e fakamālō e fili hoa Hala Uafu. Pea fakamālō kia koe Marian hoʻo tali. ʻOku ke ʻilo pē koe ʻa e Hala Touliki, Fungapopua mo Kuini Sālote, ko e taulanga ia ʻe tau mai. ʻOku pau ke ke mateuteu koe, he ko e hifoʻanga mo e hakenga fakalaka ʻi māmani ʻi Tonga ni, ʻo Uafu Kuini Sālote. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia makehe meʻa ko eni. Ka hangē ko e foʻi hiva ko eni naʻe faʻu he fuofuaʻanga, hiva ē. ʻA ia pehē, Fisi e Kalenitila. Mou ʻilo e hiva ko ē pē kia. Ko ia. Pea ʻoku kole atu au ke tā meʻa. Kiʻi tā mai e foʻi kupu pē taha Fisi e Kalenitila. Ke mou meʻa ki ai. He ko e ngaahi fekau mahuʻinga ʻoku tuʻu mei ai. Fisi e Kalenitila ʻo e ngoue. Mālō, ʻikai toe hoko atu ia naʻa motuʻa e foʻi hiva. Ka pehē hono fakalea, ko e fisi e kalengitila ʻeku ngoue hone. Ke ʻasinisini ʻo hangē ha maka māpele, ke fakameʻite ʻete ʻofa vevele, ke tāhuli pea tupulaki maʻu pē. Ko e fekau ia ʻa e meʻa ko eni ko e mali. Ko e ʻofa, ko e mali ke fakatupulaki ʻa e ʻofa. ʻUhinga ia, ʻoku ʻikai ʻosi pekaʻanga ʻofa ha taimi. Ko e meʻa ka fekau ʻe he lotu. Ko e meʻa ia ni pe kalengitila e fāmili ko eni. Kapau te ke vaivai hoʻo ʻofa ʻi he foha ko eni, ʻi ai palopalema. Ka ko e kolosi, ko e kolosi totonu ia ke nofo mali, ko e haʻamo e ʻofa he ʻaho mo e pō. Taimi kotoa. Ko e hela ia pē ʻo lī ki lalo, ʻa e fulahi ʻo text au mo e Facebook mo e tama kehe. Haʻamo maʻu pē ʻofa he taimi kotoa pē, ko e kolosi ia nofo mali. Ko e fononga ko ē vaʻe hala ʻo e mali, ʻikai toe kehekehe mo ha meʻa, nonoʻo e nima mo e vaʻe, liki taha ki he kakau ki he feituʻu ʻe taha. Ko e ʻofa ia ʻoku pehē. Meleku fakataha, fiefia fakataha, kai fakataha, mamahi fakataha, he meʻa kotoa pē. Pea ʻe lava ke mo tau fonua ke folau fai ke fononga malaʻe mali. ʻIkai ha taimi ia ke vete ai haʻi ha taimi. ʻOfa ʻoku ʻikai ke ʻosi, ʻoku ʻikai ke kaʻanga ha taimi. Ko Hala Uafu naʻa mau ʻi ai ki taimi naʻa mau nofo ʻi ʻapi. Ka tamaiki ʻa e foki mo e tamaiki naʻa mau nofo ʻi ʻapi. Te u sio pē ai hono kiʻi natula, ko e kiʻi tama fakalelei ʻaupito pē ia he anga nofo. Ka ko e hokosia totonu pē ia ʻene tangataʻeiki, ko e tangataʻeiki ʻa Viliami ko e tangata angalelei fakaʻulia nofo e fāmili. Pea ko e meʻa siʻi meʻa lahi fāmili, naʻa ō mai ʻo fakalea mai, kia kimautolu, ko mautolu ko siʻi taha pē te tangata, ko ʻenau fahu kimautolu, mautolu ia mau toe ʻulu motuʻa. Tau heni he ʻaho ni ʻo fakaʻilonga ʻa e kaveinga mahuʻinga ko eni, sākalameta ko eni ʻe fai he ʻaho ni. Pea, ʻikai ke u lava ʻo fakamālō feʻunga kiate kimoutolu, mou meʻa mai, ke tau fakaʻilonga, fakalāngilangiʻi ʻa e mali ko ena Hala Uafu mo Mele. Ko e foʻi faleʻi pē eni kia kimoua. ʻOua te mou toe tānaki ha lau ha taha fai ʻa moua. He ʻoku sai ʻaho ni, ko e palopalema ʻe kamata pē ʻa e efiafi ʻo fai atu. Pea kapau he ʻikai ke mou mateuteu, hala pē ke ha palopalema. Sai pē ko e meʻa siʻi ko ena ko Hala Uafu, ko e ʻea pē ki ʻapi, ʻapi ʻo moua. Taimi te mou ō mai ki he laini ko ē, ʻe ʻatu e ngaahi faʻo kehekehe. Taimi te mou ō ki hē, ʻatu e ngaahi faʻo kehekehe. ʻAi ke ngangana pē mo poko telinga atu ki tafaʻaki. Tofa maʻu mo hala. Ka ko e ke te ha meʻa ia, ko e ʻOtua pē te ne tataki kitautolu. Ko e ʻOtua pē ne mafeia meʻa kotoa pē māmani. Ko e ka toe taha. Pea ʻoku ou talamonū kia kimoua he fonongaʻanga. Ko e fononga ko eni vaʻe hala ʻo e mali. Fononga mohu pole taha ʻi māmani ko eni. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e ka ha vaʻe hala faingofua. Ko e ʻofa moʻoni ia ko hono uho ʻana ko e kātaki lahi faufau ʻi māmani ko eni. Pea ko ia pē kiʻi vahevahe atu kia kimoutolu. Talitali fiemālie, fiefia pē kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō. Mālō lahi ʻaupito ke lava ʻo e lea talitali ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke fakahohaʻasi ʻa e tangataʻeiki. Kole pē ki he tīkoni, Palautuli, ne fakahoko e lotu kai. ʻAonga hoʻo haʻu. Ke tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai fai manavaʻofa, taʻefoʻitukuʻi ai pē ʻemau fakafetaʻi mo e fakamālō koeʻuhi ko e ʻū lelei kotoa pē ʻoku ke foaki mai ke mau ʻinasi ai ʻi he houa ko eni. Mau hanga atu he houa ko eni ʻEiki koeʻuhi ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, koeʻuhi ko e misiteli ʻa hoʻo ʻofa ʻoku ke fakahā mai he ʻaho ko eni ʻa e fakatahaʻi ʻa e ua ʻo taha. Mau hanga atu ʻEiki koeʻuhi pē ko e kātoanga ko eni mo e meʻatokoni tuku mau haʻohaʻonga. Ke ke fai tāpuekina ai pē ia. Koeʻuhi pē kātoa mau ʻinasi. Ke hoko ko e ivi mo e mālohi ki he fua fatongia kotoa pē. Ke fakaivia pē mo kinautolu ne fai e fakamatangofua ʻi he ʻaho ko eni. Kei fakafononga ai pē ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Ko e ngaahi fua fatongia ai pē ko e fakalangilangiʻi e ʻAfiona. Fai tāpuekina ai pē mo kimautolu ko eni ʻoku ʻamanaki mau maʻu e meʻatokoni ko eni. Mo kinautolu ʻikai ke maʻu e meʻatokoni feʻunga he houa ko eni. Ke ʻiate kinautolu ai pē mo ʻiate kinautolu ai pē ʻa e ʻamanaki lelei. Hūfanga ʻemau kole ni ʻia Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou laveʻi ko e houa ko eni, te tau ngāueʻaki pē ʻa e fakapotopoto, ke mou meʻa atu ʻa kinautolu kotoa pē ʻi he ngaahi tēpile, ke maʻu hoʻomou meʻatokoni, pea mou toki meʻa ki homou fokoutuaʻanga. Kau kole kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau fai ʻa e keke ʻo e hoʻatā ko eni, ke nau teuteu mai ki he polokalama ʻo e keke. Mālō ʻaupito. Mou kātaki fakamolemole pē ko e kiʻi tokoni atu pē eni ki he tau meʻatokoni ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e līpine hena kuo ʻosi hanga ʻe he kau ngāue ko ē ʻa e Katea ʻo fakaʻilongaʻi hena ke mou kiu atu ai ʻo vilo mei ai, pea toe vave ange ʻetau maʻu meʻatokoni ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito. Tuku atu kiʻi pasikoni ʻe special atu mai he CEO ko ia ʻoku pule ʻaupito ʻi he Tonga ni kātoa. Manatuʻi pē ko ʻetau himi fakataha mo e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo foaki mai ngaahi monūʻia kotoa pē ke tau lava ai. ʻO pule ʻaupito ni he paʻanga ʻa Tonga. Tuku atu pasikoni maʻa Kelemete. Mo e tamaiki kotoa pē mei Sia Tēvolo. Pehē foki he Patele. Pehē foki kia Ikoni Lau, mālō. Ko e fasi ko eni, ko e fasi foʻou eni ʻoku fanongo ki ai, pea naʻa ku ako pē ʻoku mālie pea ʻi he lea, ʻoku ʻasi pē mo e Kuini Sālote ia. Tulou ki siʻi koluse kei filinia ʻi he fanga tapu, kae ʻatu atu he siʻi ʻofa mei mana ʻa e hau. Sia ʻa Tēvolo ʻa e koni kua fakatau. Pei siʻa fine ʻe mau ʻi he matangi ka tau folau. Tulou ki siʻi koluse kei filinia ʻi he fanga tapu, kae ʻatu atu he siʻi ʻofa mei mana ʻa e hau. Sia ʻa Tēvolo ʻa e koni kua fakatau. Pei siʻa fine ʻe mau ʻi he matangi ka tau folau. He hala Sālote ko e ʻAlose mo e Siale. Nima meʻa ʻo fale hanga hono mei he Uāsite. Tulituli mai tama pē piki fai fakatau hake. ʻO ʻava fakalau kau he koko Kuini Sālote. He hala Sālote ko e ʻAlose mo e Siale. Nima meʻa ʻo fale hanga hono mei he Uāsite. Tulituli mai tama pē piki fai fakatau hake. ʻO ʻeva fakalau kau he uafo Kuini Sālote. Tau langa toku lotu ko langa pē au pē a houhou. Maama kamo hako lau ko he puni pē kai mo e tolu. Kui tau ʻolo sisi langa kali e pungani tolu. Malimali taʻahine hangē ha lolo ki he tai hou. Tulou siʻi koluse kei filinia ʻi he fanga tapu, kae hala tuʻu atu he kuki ʻofa mei mana ʻa e hau. Sia ʻa Tēvolo ʻa e koni kua fakatau. Pei siʻa fine ʻe mau ʻi he matangi ka tau folau. Hala Sālote ko e ʻAlose mo e Siale. Nima meʻa ʻo fale hanga hono mei he Uāsite. Tulituli mai tama pē piki fai fakatau hake. ʻO ʻeva fakalau kau he uafo Kuini Sālote. Tau langa toku lotu ko langa pē au pē a houhou. Maama kamo hako lau ko he puni pē kai mo e tolu. Sulanga kali e na fungani tolu. Malimali taʻahine hangē ha lolo ki he tai hou. Tau langa toku Tuku atu e fanga kiʻi pasi ke ne hanga ʻo maʻu taimi pē kimoutolu ki ai, mo te ke ʻo pē kapa tokoni. Pasi ko eni ko e pasi naʻe talanoa ki ai ʻa e talēkita ʻanenai. Sila hoko ia ko e tau tolu. Laka mai, taʻeva, ʻi he hala Fatima. ʻOku tahi hono ʻea, ʻoku fakamaʻunga. Kei ongo ʻo malave, ʻa e lalo kasia. ʻO te tali atu leva, te ke ape mai ia. Laka mai, laka mai, laka mai, ke taʻeva, ʻi he hala Fatima. ʻOku tahi hono ʻea, ʻoku fakamaʻunga. Kei ongo ʻo malave, ʻa e lalo kasia. ʻO te tali atu koe, ke ke ape mai ia. Ke sia, ke taua, ʻo taʻusia. Senituli hono ua, hono tauʻatāina. Ke sia, ke taua, ʻo taʻusia. Senituli hono ua, hono tauʻatāina. Mātuʻa, kuo ʻoatu ʻa e ʻaho ni ia maʻau. Ke fakafiefia, he kuo pehē ia, he ʻoku kei ongo ʻo malave ʻi loto. ʻA e feinga ia ko, ke maʻu ʻa e poto. Ia sia, ke taua, ʻo taʻusia. Senituli hono ua, hono tauʻatāina. Ia sia, ke taua, ʻo taʻusia. Senituli hono ua, hono tauʻatāina. Kamata ke u tau ʻa e pasi ʻa Kuini Sālote ko e feituʻu ia ʻoku ʻilonga he. Tuku ke kamata ka ke fai pasi ʻa e tamaiki ko eni naʻa nau kole mai ʻi he Kolokakala. Fakatapu mo e makamaile. Kuo fanongo ki he vake. ʻI he hiku leʻo ʻo e laione, ʻoku tatau e hala Sālote. Pule ko ia ʻo Kuini Sālote. Fakamālō atu he maʻu pale fakaʻofoʻofa. Mālō. Mālō, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he kau tāmeʻa. Mālō e fakalelea mo e fakamāfana. Kae tuku mai muʻa moʻoku e faingamālie ko eni. Hangē kiate au kuo ngali napangapanga mālie ʻa e meʻatokoni, ka kimoutolu kotoa pē teʻeki ai ke maʻu haʻo meʻatokoni, kei ʻatā pē ke meʻa ki he tafaʻaki ko ia. Kae tuku pē muʻa ke tau hoko atu ki he ouau ʻe kehekehe. Pea ʻoku ou kole ki he ongo meʻa mali mo kātaki ʻo meʻa mai muʻa ki homo keke, ke fakahoko ʻa e keke ʻo e efiafi ko eni, kae hoko atu e polokalama ʻo e hoʻatā. Ko e ouau keke ʻo e efiafi ni, fai pē he founga faingofua taha, koloa pē ke fakafiefiaʻi ʻa e ongo tamaiki ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou tuku e faingamālie ko eni kia Thomas mo Marianne, ke e tofi hoku keke, pea ʻosi ko ia pea ko e keke, ko e keke kātoa ʻa tautolu kātoa. Mālō. Tofi foki ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke fakalōloa e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau hoko atu. ʻOku ou lave pē ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻoku totonu ke muʻomuʻa. Ka koeʻuhi ʻoku ʻi heni ʻa e pule ngāue, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻa Melieni, pea ʻoku ou lave ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku tali mai pē ʻa Melieni ʻalofa kiate kinautolu. Pea ʻoku ou kole muʻa fakamolemole ʻia ange au, kae tuku muʻa ke u ʻoange ʻa e faingamālie ko eni maʻa e pule, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻa Melieni, ko hoʻomou faingamālie eni ke fakahoko hoʻomou polokalama. Mālō. Fakamālō atu, ʻoku ou fakatulou, ko ia he maumau ʻi he polokalama fakafoʻofa ʻa Lauaki mo Melieni. Ka neongo ia, ko e meʻa kotoa pē foki ʻa e kau mai tīkoni, toenga e siʻi kāinga ʻo e tangata mali, kau mai kāinga Melieni, ko e tau pehē pē ko e kātoanga mali, tau fiefia. Hangē ko ia ko e lea ne kamata ʻaki ʻe Kelemete Vaʻa. Pea, fakafiefia foki Sisitā Keisieni, ko e ʻaniti ia ʻa e tangata mali, ka ko e taki ia ʻi heʻemau kau fefine fekauʻaki ko e patalona. ʻOku fiefia lahi au ʻi heni ʻo kau fakataha. Pea, ʻoku ou kole pē ʻa e faingamālie ko eni, ke ʻoatu ai ʻa e kiʻi polokalama nounou pē ko eni. Melieni, ʻoku mau ʻi heni pē pea ʻoku tātaki, tafaʻaki eni ʻa e call center DCC, ʻoku kau ai ʻa Melieni, pea mo e kiʻi motuʻa ko eni Fahohaʻa, pea mo e ongo tēpile ko ē ʻe ua ʻi he tafaʻaki ko ē ki he matātahi ʻe ua. Pea ko e kiʻi kau ngāue pē ia ʻoku nau lava mai he ʻaho ni, ke fakafofongaʻi mai ʻa e taki ngāue DCC, Sione Veikoso, kae ʻumaʻā ʻa hono kau taki, ka ko e taki eni tafaʻaki ʻa Melieni, mau ʻi heni mo ia ʻi he Katea Retreat he efiafi ni. Ko e kiʻi polokalama nounou pē ʻoku mau fakahoko, Melieni, ko e kole atu pē kiate koe mo e hoa ke mo kātaki mai muʻa ki muʻa ni. Pea ʻoku ou kole kiate koe Viliami Tei, ko e pule ia ʻa e tafaʻaki ʻoku mau ʻi ai. Ko e kiʻi meʻaʻofa ʻe ua ʻoku mau foaki he efiafi ko eni, ko e ʻuluaki Melieni, ko e Tohi Tapu, tohi Kosipeli, ʻa e Kosipeli, pea mo e tohi kole Losālio ʻo Malia. Ko e ʻaho eni ʻoku totonu ke ke fiefia koe ai. Ka fakataha he efiafi ko eni ʻoku mau fakamahino kiate koe, ko e nofo mali, ʻe ʻi ai pē taimi ia ʻe ʻi ai hono mamahi. Ko e tohi ko eni, ʻoku kātoi ʻi loto ai ʻa e ngaahi mamahi ʻe fitu ʻo Malia. Pea ʻoku ʻikai te ke lau pē ʻa e meʻa ʻoku fakafiefia, ʻoku toe kau ʻa e mamahi he meʻa lelei, he ko e mamahi ko e meʻaʻofa ia. Pea ʻoku ou kole ke mo meʻa mai pē ki muʻa ni, Viliami Tei, fakamolemole. Ka ke meʻa mai ʻo foaki ange ʻa e meʻaʻofa ko eni, ko e meʻaʻofa ia tafaʻaki ko eni. Ko e Tohi Tapu, pea mo e tohi kole, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi koini ai ne lukuluku e tuʻunga finemātuʻa kae ʻumaʻā ʻa e tuongaʻane pē taha ʻi he tafaʻaki ngāue ʻoku tau ʻi ai. Naʻa tokoni atu ia kia kimoua ʻi hala pulonga. Mālō. Kole atu eni kia Viliami, fakamolemole. ʻEiki pē ka ke meʻa mai leva fakahoko haʻatau kiʻi lea, ʻosi ka kole muʻa ki he taha meʻa, ʻomai ha kiʻi pasi ʻo nofo e DCC ka mau fakameʻite fakaʻamu kia Melieni ki muʻa pea kole atu ki mau fai. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki kae ʻatā ke fai atu e fakatapu. ʻE Tafini. Ko eni foʻi lea fakatonu naʻe fakaola ki fanga. ʻA ia ʻoku pehē ko e fakaola ki fanga, taha vaka ʻoku poʻulia ʻi vaha. Pea fiemaʻu ke afe ki ha motu. Pea ʻoku tutu leva mei he vaka e foʻi ama ʻo tākalo mai he teletele kanga pe ko e tafaʻaki ko ia e vaka ki ʻuta. Ko hono fakatokangaʻi ko ia mei ʻuta, pea ʻoku tutu atu leva mei ʻuta e maama, feʻunga tonu mo e hūʻanga ko ia ki he fanga. Pea meʻa leva e vaka ʻoku fai ko e fakatonutonu mai ʻene hū ʻi he pō ko ia ki he maama ko ia ʻoku ne fakaʻilongaʻi atu e hūʻanga ko ia ʻi he fanga. Pea ʻi he foʻi lea pē ʻoku ou toʻo mai he efiafi ni ke poupou atu. Melieni pē kia Lauafu. ʻI he koloa lelei kuo faʻoaki atu e tangataʻeiki pātele ʻanenai. Pehē ki he lea ko ia talitali. Ko e ʻaho ni naʻa mo tutu e tāsilisili ki fanga, tau heni he ʻaho ni ko hono fakaola ki fanga e ʻamanaki ko ia naʻa mo fai. Ka ko e toenga leva e ngāue ko ia e ongo fāmili he toenga atu ko eni, ko e tau tutu e tāsilisili ki fanga, ke fakaola ki fanga e fāmili ko eni kuo faʻo, ko Melieni mo Halauafu. Ka ko e fakaola ki fanga ko ia ko Sīsū Kalaisi pea mo e moʻuiʻanga. Leva malanga tuʻa ʻofa. TCC! TCC! Tā kātoa! Hala puna ʻoku tapasio ʻata takiʻanga ia e folau mata. ʻO ka nono ai e poku ʻo mata sia ʻahina ʻo ʻene kato tutala. Hala puna ʻoku tapasio ʻata takiʻanga ia e folau mata. ʻO ka nono ai e poku ʻo mata sia ʻahina ʻo ʻene kato tutala. Ke puna, siʻi te tata ke ova. ʻO na kita, ia te fakanonoa. Fakaʻamu, ʻa e tokelau ʻo Tonga, ʻo tatala, ʻi loto nuku ʻalofa. Tuli, mai kuʻa ke tau, ʻo e vaihe, ala vaha ʻa kolo. Tuku siʻi ke ta fakafano, puipui ʻoku tapa ʻi mo he ʻoto. ʻEiki Puna, siʻi te tata ke ova. ʻO na kita, ke te fakafano. Fakaʻamu, ʻa e tokelau ʻo Tonga, ʻo tatala, ʻi loto nuku ʻalofa. ʻO tatala, ʻi loto nuku ʻalofa. TCC! Tā kātoa! Māmā fale. ʻEiki Puna, siʻi te tata ke ova. ʻO na kita, ke te fakanonoa. Fakaʻamu, ʻa e tokelau ʻo Tonga, ʻo tatala, ʻi loto nuku ʻalofa. ʻO tatala, ʻi loto nuku ʻalofa. ʻO tatala, TCC tā kātoa. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu ki he pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue kotoa pē ʻo e vaʻa ʻo e TCC, ʻoku fakakaungātama atu ʻa Melieni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole heni ke tau hoko atu ki he ngaahi lea māfana ʻo e houa ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau pē tau taimi, he ʻoku ou ʻilo ʻoku fuoloa hoʻomou meʻa. Ka ʻoku ou ʻange ʻuluaki faingamālie ki he fāmili ʻo e tangata mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e ngaahi lea māfana pea mei he fāmili ʻo e tangata mali, ko honau taimi eni. Lolotonga ʻa e ngaahi lea māfana pea mei he tangata mali ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole atu ki he faʻē Huki, ke teuteu mai ʻetau fakameʻite ki he hoʻatā ko eni. Lolotonga e ngaahi lea, pea mei he fāmili tangata mali ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kole pē ke hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo talaki he kātoanga fiefia ko eni. Ka ke fai atu ha kiʻi laulau. ʻAve, ʻi kona, ʻe tapo, tulou atu. Ko e fai kole kia Meli eni. Ko e hingoa ko eni ko Halauafa. Ko e fāmili pē ko eni ʻasi ai Halauafa. Ko e ʻuhinga ia, ko e hala taha pē ʻi uafu, ko ia ko. Naʻe Halauafa ki muʻa, vakai atu ko ia ki ʻuta. Ko ia, ko e fakamālō heni kiate koe Halauafa. Ko e hanga ʻo toʻo mai ha taha, ke hoko ko hotau ʻofaʻanga. Ko e ʻaho ni, ko Meli eni ko hotau ʻofaʻanga. Tau moʻua, ke tau ʻofa ki ai. Moʻua mo sisitā, ke ʻupekina hotau ʻofaʻanga. Ko e talaki mai ko ē he ongoongo he Tohi Tapu ʻaneuhu, ʻe Sēnesi, ʻo pehē, naʻe toki fakatupu e fefine. Naʻe fakatupu mai ke haʻu ko e tokoni ki he tangata. Ko e ʻaho ni ko e tokoni pehē ni. Haʻu e tangata, puke ʻene fuʻu pou, pea kole ki hono mali. Haʻu tokoni mai ke tō e fuʻu pou. ʻAnge ki hono mali e hāmala. Pea ne talaange, ko ʻeku kamu atu pē, ka ke tā, ʻa ke lata. Toki ʻai ke pē mo tai falemahaki ʻo ne ua ʻaho ʻe ua. Ka ʻai e tokoni. Kapau ʻoku ke mahino, tā ʻe koe he feituʻu pē, ke he pē ke ake hake ke falemahaki. Fakamālō atu ai he ʻaho ni, ʻi hono poupou. Ka ki moua mo ʻaho ni. Ko e kamataʻanga eni hoʻomou hisitōlia, ʻa moua. Ko e tohi eni hoʻomou hisitōlia. Pea mou hanga maʻu pē ʻo manatuʻi, ko ʻemau nofo kātoa ko eni, ko e kau fakamoʻoni eni, ʻi hoʻomou ʻaho hisitōlia. Kapau ʻe taha ʻo pehē ke fai haʻo loto, tuku ia. Ko Paula ʻi he tohi ki he Kalētia, fekau ʻe pehē ni. Tangata, ʻofa ho mali. Fefine, fakaʻapaʻapa ki ho husepāniti. ʻAi ʻo mahino mai, ko e meʻa tōnounou he. Ke motuʻa tangata, mahalo siʻisiʻi ʻene ʻofa. Ke fie motuʻa fefine, mahalo faʻa siʻisiʻi ʻene fakaʻapaʻapa, ʻene kātaki. Ko e kole atu kia moua he ʻaho ni. ʻOku kakai tokolahi ko eni ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Fakamoʻoni, ʻi hoʻomou fuakava kuo fai, ʻo fuakava ki he ʻOtua, ka mou fetauhiʻaki, ʻi hoʻomou vā ʻo kimoua, ʻo kamataʻanga hoʻomou fāmili. ʻOfa! ʻOfa ke hoko hoʻomou fāmili. Ke ʻoua naʻa hangē ko e motuʻa ko eni. Fanongo pē ia he letiō, malanga mai ʻa Pātele ʻo tala mai, fua ho kolosi. ʻO vale fānau, laka atu e motuʻa ia, puke mai ki he motuʻa, fua holo. Ka pehē atu e fānau, ka meʻa fua pē ʻa e motuʻa. Tala mai Pātele ke te fua hoto kolosi. Tauange ke hoko hoʻomou ʻaho ni, ʻa e fāmili lelei, feʻofoʻofani. Tauange tāpuekina pē kimoua, mo e fāmili, lau ko, mālō pē. Hūfanga he ngaahi fakatapu tōtēpō. ʻIa, ʻoku ou ʻoatu e fakamālō ki he ʻOtua, he ko ʻene tauhi kitautolu ʻi he ʻaho. Fakaʻapaʻapa lahi atu ki he Pātele, ʻi he tau. Ka mo e sola mo e vūlangi kotoa pē, ʻoku ʻi he malumalu ʻo e tau. Te u fai atu ʻa e talanoa, fekauʻaki mo Halauafi. Ko Halauafi ko ʻene nofo ko ē ʻi ʻapi. ʻOku pehē ʻoku noa. Tā ko ē ʻoku ke noa. Te u foki ki Hahake, pupuli ia ʻoku ke toe nofo ʻi. ʻEke atu. ʻOku pehē Halauafi. ʻIa. ʻE mali. Hangē ko ē ʻoku meimei tangi. He kuo lea eni. ʻI ai e kiʻi foʻi talanoa heni. Naʻe pehē naʻe ʻi ai ha tangata mataotao. Naʻa ne hanga ʻo tō e fuʻu ʻilou ʻi hono matafale. Ko e pehē tokua ʻe tupu hake e fuʻu ʻilou ʻo malumalu, ke siʻi malumalu ai hono fale. Pea ʻosi pē ʻene tō e fuʻu ʻilou, pea ʻikai ke toe tokanga ia. Ngalo ia. ʻI ai foki e ʻaho ʻe taha, tō e matangi. Ka ne hanga ʻo ʻeʻei hake hono puipui. Sio atu ki he fuʻu ʻilou ʻoku piko. Ka ne pehē, manu. Sio atu ki he fuʻu ʻilou. ʻAlu atu leva e tangata ʻo tuʻu he tafaʻaki ko ē fuʻu ʻilou. ʻO teke ki he hangatonu. ʻO ʻikai pē ke toe lava ki he hangatonu. Hangē pē ki he tangata ni pehē mai fuʻu ʻilou kiate ia. Heʻikai pē ke u toe hangatonu au. Ko e tupunga eni. ʻOku ʻikai ke ke tokangaʻi au hoku kei siʻi. Kapau naʻa ne hanga ʻo haʻihaʻi atu ʻene tō ha kiʻi lauʻi lōfau, ʻe tupu hake, ʻe tō mai matangi, ʻe na fusi atu mo e matangi ko eni pea ʻe ʻalu hangatonu. ʻI he ʻaho ni Melieni, naʻe siʻi haʻihaʻi pē ʻa Halauafi. ʻE tupu hangatonu hake. Pea ke ne fai e meʻa kotoa pē. ʻOku tau pehē foki he ʻaho ni ngaahi meʻa. Ko e fefine ʻoku mole. Ko eni ia, Halauafi ʻoku mole. ʻOku ou manatu ki he foʻi talanoa ko eni. Ki he kiʻi motu ko eni ko ʻAta. ʻOku pehē tokua he taimi ko ē, ko e vaka toutai kotoa pē naʻe haʻu ʻo afe ʻi ʻAta. Ka naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa ia naʻa na nofo ai naʻe ʻikai ke ʻilo ia ha taha. Ko e tupunga kapau ʻe ʻalu e vaka toutai, te nau afe maʻu pē ʻi ʻAta. Ko ʻenau mavahe ko ē mei ʻAta, te nau hanga ʻo tuku ai e masi, ko e meʻa kotoa pē ʻenau toe ngakai, koeʻuhi ke siʻi ʻalu atu ha ngaahi vaka ʻo siʻi maʻu moʻui mai. Pehē tokua naʻe ʻalu ʻi he ʻaho ʻe taha. ʻAlu mavahe atu e vaka pea ʻalu atu leva ʻa e motuʻa ko ʻAhea, ʻa ia naʻe nofo he motu, ongo mātuʻa. ʻAlu atu ʻo kumi ha meʻa ko ē naʻa maʻu moʻui mei he meʻakai ko eni. ʻAlu atu e motuʻa, fanongo ia ki he ngingi he veʻe vao. Pea afe atu e motuʻa ki ai. ʻA ia sio atu ki he konga tupenu hinehina ʻoku lī mai he loto vao. Pea ne hanga ʻo toʻo mai konga tupenu hinehina. Ko e ngingi ʻoku fai loto he kiʻi konga tupenu hinehina. Pea ne fukefuke hake kiʻi tupenu. Ko e kiʻi taʻahine, sinoʻi taʻahine, hono ʻulu ko e fonua. Fiefia e motuʻa pea lue leva ʻo ʻalu ki hono mali talanoa. Sio mai ki he maʻu ʻeta kiʻi koloa, ʻeta kiʻi tau. Ka ne ʻomai ʻene fōtunga kehe, koloa pē ke na tau. Tauhi e kiʻi taʻahine ʻo lahi hake. ʻAlu pē taimi ia mo e mole ʻa e fuʻu lupe. Kae haʻu hono fōtunga lelei ko e tangata. Pea ko e kiʻi taʻahine ko eni, ko e taha taha ʻi māmani ʻe talavou hangē ko ia. Ka ko e nofo ko eni e fuʻu tuʻi ko eni, fuʻu tuʻi ko ē Tonga ni, ko e fuʻu tuʻi Manakofefine Tapuakimohoe. Ka ko e lao ko ia ʻa e toutai, ko e vaka pē ʻalu kae ʻikai ke maʻu ha ika, foki mai tāmateʻi kātoa. Pea ko e siʻi feinga e vaka ia ke ke maʻu ha meʻa nau foki mai. Foki mai, fakakaukau e kiʻi vaka pe ko e hā e meʻa ʻe fai. Nau ō mai, sio mai pē e kiʻi vaka ki he vaʻivaʻinga e kiʻi taʻahine. ʻOsi pehē pehē e kiʻi vaka, tau moʻui. Nau ō mai ko ia mālōlō ʻosi pea nau foki. Nau foki ko ia. ʻOatu leva ki he tuʻi talaange, ʻe hoʻo ʻAfio, ʻoku ʻikai ke ola ʻi tahi, ka ʻoku ola ʻi ʻuha. Tuʻutuʻuni e tuʻi, kumi mai he vave taha. Toe foki e vaka ki ʻAta. Kumi fakateipuka ʻo maʻu e kiʻi taʻahine. Naʻe tangi ʻa e ongo mātuʻa ko e ʻuhinga ko ʻena tangi. Ko e ʻuhinga ko ʻena kiʻi taʻahine toko taha pē. Pea mo e talavou. Ka neongo ia, ʻe ʻalu ia he ko e tuʻutuʻuni he tuʻi. Ka ko e fē nau ō atu, he takai mai tuʻi, he tā e fuʻu nafa, kae hula tauʻolunga foki tama fefine, ʻa ia ko ʻene fili mali. ʻOatu pē kau tama ʻo fokotuʻu ʻi mui he laini mui. Tā pē ko ē he tuʻi ʻalu ki he fuʻu ʻakau ʻo pakihi he foʻi lave. Toe fekau atu, hiki mai ki he tomuʻa. Ka ko ʻene hiki mai pē ko ē he tomuʻa pehē atu e tuʻi, ko hai ho hingoa? Pehē atu leva e taʻahine, ko hoku hingoa ko ʻUlukilupetea. Talaange leva he tuʻi, ʻi he ʻaho ni, heʻikai ke u toe ui koe ko ʻUlukilupetea, ka te u fakahingoa koe he ʻaho ni ko Vaʻelaveamata. Manatuʻi naʻe lavea hono mata he vaʻe tahi. Vai? Leu eni, ʻi he ʻaho ni, ʻIkai ke toe ui koe ʻe Halauafu ko Melieni. Ka ʻe ui koe he ʻaho ni ʻe Halauafu, I love you for the rest of my life. Ke mahino kiate koe Melieni. Ke mahino kiate koe. ʻI he ʻaho ni heʻikai ke toe ui koe ko Melieni. Ka te ui koe, I love you forever for the rest of my life. Lelei leva e malanga ka tau. I love you too forever. Pea ia maʻu kolo. ʻOku ke ʻi ai ha taha māfana pea mei he fāmili ʻo e tangata mali, ka ʻikai pea tau hoko atu ki he polokalama. Kole atu ke fakameʻite ʻa e kātaki DJ, ʻoku ou lave pē ko Mongosia. Taʻimaki foʻi pasi kae meʻa mai kau fakameʻite. ʻI he taimi ni tau pē ko tau fai ngāue ʻataʻatā ki he fakamanatu ko eni mei he Vaʻaloa, mei he Katea Retreat, kātaki. Ko e moto foki ia ʻa e Katea ke mou mākona. Ko e tau meʻa tokoni ena ʻoku kei tangane ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Milimili e lapa kotoa pē. He ʻutu laumea, he hiko mo e hake, loloki e kakala meʻa. Te pala i lupe la ke tō. ʻAi ko te simosi ʻene lolo. Hiki vai e ʻotu felenite. Milimili e maka hoko valu kotoa pē. He ʻutu laumea, he hiko mo e hake, loloki e kakala meʻa. Te pala i lupe la ke tō. ʻAi ko te simosi ʻene lolo. Hiki vai e ʻotu felenite. Milimili e funga fāua. Mo e maʻu fanga kotoa pē. He ʻutu laumea, he hiko mo e hake, loloki e kakala meʻa. Mālō, mālō mo e māfana. Ko e kiʻi fale atu ko eni, kuo ʻosi fakatangi pē ki he MC. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻi he tafaʻaki ʻa Viliami Tama. Fatumu, Lapaha, Maʻufanga, Nukuʻalofa mo māmani kātoa. Ko e tauʻolunga ni, ʻe toʻo taha pē mei he polokalama. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tauʻolunga, toe tauʻolunga, toe tauʻolunga. Ko e tā pē fasi ko eni, ka hoko mai fasi ke tala ki he tā meʻa. Ka ko e tauʻolunga, ko e tauʻolunga pē taha. Ko e tahi tauʻolunga eni ʻoku meʻa mai ko eni, fakataha pea mo e Sila, meʻaʻofa ki he, ko e meʻaʻofa ka meʻa lio, ko e meʻa ka ko e ʻaloa. Ko e ko kona ke, ko mai fasi tā meʻa. Sai, mā pē mo ko pahako mai. Ko tau taimi ē, ko e ʻosi ko ni pahako hoko te polokalama ai. Mālō. kimuʻa Tali, tufi atu e pale ʻo tuku atu ki he tēpile ʻa e ongo tamaiki. Sai, ko e kole pē muʻa ke tau hoko atu heni ki he lea pea mei he fāmili ʻo Mary Ann. Pea ko e kole ʻe he fāmili tamai ʻa Mary Ann, ʻa Nailasikau Lavaki, kātaki ka ke lava mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e lea ʻa e fāmili tamai ʻa Mary Ann. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻI he taimi tau kei fakamanatu atu kimoutolu hiki mo tau kāinga, ʻa e lao koula ko ia ʻa e Katea Retreat. Ke ke foki mei ʻapi ni ʻo toki tālaʻa ʻi he meʻatokoni. Ko ʻetau meʻatokoni ena, kei tangane ʻaupito, ʻaupito. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ko eni. Ko e ʻosi hono fai. Fakatapu atu pē kia Pateloni. ʻE Kikoni, ʻia Palau, ʻa pehē foki ʻa Sister ʻE, ʻa Keiti, ʻa pehē foki mo Mea Mali, ʻa pehē foki kia Soane, ʻa pehē kia Kene, mo siʻi tokoni ʻa e kau fineʻeiki, mo e kau tangataʻeiki, mo lava mai ke fakaʻilonga ʻo e meʻa ʻoku tau heni ai ʻi he hoʻatā efiafi. Ko e kole fakamonūʻia atu pē ki he Mea Mali, ʻe ka Tōmasa ʻAuaku, ʻe ka Mele. ʻE meʻa lelei pē foki ke te tauhi ʻofa. Ko te polepole, te polepole, te fakamolemole ʻa e anga mo nofo mai. Ko e meʻa mahuʻinga ia mo nofo he ʻofa. ʻI he taimi kotoa pē, ʻi ha meʻa ʻoku ke ʻi kai lau ʻa ia meʻa. Te ke lolo pē kita lolo ki ua. Pea ke kita ai ʻi tolotolo manipuna pē ai, ke te toki ueue mai. Ko e ʻosi pē te ʻita, te toki mai. ʻOku sai. Ka tatau pē tatau pē, ni te ʻoku ke heni ʻa e ʻEiki. Siʻi nofo atu ʻi ʻAmelika. ʻO pea, masi, te ke au he, te au he ko poto he lea he meʻa ko eni. Ka ko eni mahalo, ko eni, mahalo ko e toki lea eni ʻa e meʻa ʻa e kakai tokolahi. ʻOku fakamolemole atu pē he kakai kotoa pē ʻoku nau poto nautolu he lea ko eni. Ka ko e toki akoako lea. Ko e ʻatu talamonū atu pē ki he ongo fāmili, ʻe fāmili ʻo Tōmasa Lauapu, ʻa pē ka Mele. Ka tauange pē ki he ʻEiki, ke ne toki mahahala ʻa e lelei ka moʻua ʻaʻau. Mo tonga mau pē ke ko e meʻa mahuʻinga. Mau misa mau pē. Meʻa ko e pē ʻoku mau misa ʻi Maʻufanga pē ko Pasifiki. ʻOku fiefia pē ia ko e pē ha taha ia. Ko e meʻa mahuʻinga pē mo tonga ngā ke lotu. Maʻufanga ʻa e Pasifika. Ko Maʻufanga pē Pasifika. Ko Pasifika pē Maʻufanga. ʻOku ʻikai ke na toe puke ke. Meʻa ʻi ke loni meʻa ko ia. Ka ko e talamonū atu kia kimoua, he ʻikai ke fuʻu fakalolo. Kuo ʻosi e meʻa ʻe totonu ke te lave ki ai, ko e hoko e Mete mo Soane mo meʻa, kapau ko e tohi. Ka ko e talamonū atu kia kimoua Lauapu pea mo Mele, tauange ke tokatoka ʻi monū ai pē, ʻi mo nofo fāmili, tuʻa lelei, ʻo tuʻa fā. Ke leva ma ka tau. Mālō ʻaupito, kātaki James, kātaki Pastor Lope, kae lava mai kau fāmili. Sina, mau tali atu kimoutolu. Kole pē, ngaahi Fakamolemole ke fāmili faʻē ʻa Melini. ʻAi mo e kau kiʻi hao hake. Fakataʻefoʻi. Hao he ko e loto. Te u māfana ko e lau e koko. ʻApanaki fakatoka. Ko au ko Sisi ʻo kātaki. Pea ke ke tala atu ko hai na. Te mou sio mai pē kapau. He hoko atu e faʻē tangata. ʻO naʻe lasi tau lavaki. Ko hono ʻofefine. Siʻi fakahingoa ki he faʻē ko ʻEseka Siteli Junior Lavaki. Ko e taʻalunga ko eni kātoa e fāmili Lavaki, Falemaka, Manu, pe ko hai ke piki mai. Tautolu kātoa he ua ni. Ko e kiʻi pati fakamolemole, ʻEiki pē mo TJ, ko Halavuna. Kiʻi tama kiʻi fasi ke lue mai kiʻi finemui ki loto ni. Halauafu. Melieni Kola. Kanongataʻa, pea ke ke toe Lavaki he ʻaho ni. Talangofua kakato ko e lea pē eni ʻa e big sister ki he small sister. Toe ʻofa kātoa mei he fāmili kātoa, he ʻikai ke fakalau hingoa. Naʻa mamahi mahatahi ʻiate au. Ko ʻEseta Junior Lavaki eni ʻe fai ko e taʻahine lahi ia ʻa Nai Lasikau naʻa ne toki ʻosi fakahoko e lea. Tokotaha pē kiʻi taʻahine, ʻa ia naʻe toki lahi ia ia, ko e ʻatunga ʻe mali tōmui. ʻOfa atu kia moutolu mo hono fasi ko e Halavuna. Pea ko e tau prize, ko e ʻofa pē ko ia. ʻE faʻu atu homo fāmili mo talamonū. Tokanga ki he misa mo e lotu, ko e meʻa ʻoku tala atu ʻe Pātele. ʻOfa atu kia moutolu kātoa. Teuteu. Puno.